Helo, Halo. Trio cael gafal ar copi o hunangofiant Dyl Mei ydw i? Hunangofiant Dyl Mei? Ie. Yeah. Diolch di sgwennu un eto, dwi'n meddwl. Do, mae wedi. O, yndi? Yndi. Dyl sy'n na? Sorry? Pwy sy'n siarad? Dylan sy'n ma? O, reit. Oce, o'n i'n meddwl bod ti'n swnio fel Dyl Mei. Isio hunangofiant Dyl Mei dwi. Y Hogyn o Port di enw'r llyfr. Oce. Does na'm byd allan eto. Yr unig beth allai gynnig ydy bod fi'n cymryd enw dy rif ffôn di a bod fi'n neud mwy o ymholiadau ffonio ti'n ôl. Oce. Reit, be di dy enw di? Dylan? Ie. Yeah. Oce. Dylan beth wyt ti? Mirion. Ie, yeah, Dyl Mei, ie? Ti'n mynd i sgwennu llyfr na ddo? Do. Ti wedi? Do. O. Iawn, gad i wybod. Oce, ta-ra.